Malɛ malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ malɛ kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu, kɔn i̱ diaal tin ci ben kä line kɛ jɛn thaak mɛ. Ɛn dämanun David Kɛk Col min la bä kä line in gua̱th mɛ kɛ kuën ŋi̱i̱cɛ duël gɔ̱r cäŋ lɔ̱ŋä te kɔn kɛ juɔk in wä rɛwdiɛn. Kuɛ la cäŋ in ŋuandiɛn min ca gɔ̱r i̱ nyuɔ̱th Kuɔth kärɔɔdɛ. Kɛn kɔn ti diaal lat go̱rɛ jɛ bi kɔn pal. Nɛy bi nhiam ni kuäär nhial kɛn piny kä luc nɛy liak kɛn teth lɔaac koc nɛy nööŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ, thilɛ nɛy luaŋ koc dee nɛy thaak ɛmɛ cop kɛ buɔ̱mda. Kɔc lɔaacdi min nyuɔ̱th nɛy gua̱a̱rdi̱n ci nɛy lɔaac liak kɛ jɛ kui̱c ɛmɔ jäŋ nɛy kä yiëëdu min gɔaa koc mɛ bak kuɛnɛ. Bakɛ dee cop lɔaac kɛ jɛ kä bi nɛy bo̱th thi̱n kɛ luaŋ yiëëkdu min gɔaa koc ci nɛy thiec kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ a Kuoth koc ɛ kɔn nyɔk ɛ no̱o̱ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kuën kɛ jɛn ŋi̱i̱c ca̱ŋ in ŋuandiɛn ɛmɛ. Kuɔ la juɔk in wɛɛrɛ wudiɛn min ca gɔ̱r in nyuɔ̱th Kuɔth kärɔɔdɛ. Banɛ bɛth kɛl kuɛn kä Ɣöth Israel cio̱ 34 kuɛ la bɛth in bäkɛliɛn. Min ca gɔ̱r thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ca lar i̱ cuɛ riet kɛ nhiam Moses kä köökɛ i̱ Kuoth Nhial ɛ Kuoth mi kɔc lɔc kä gɔaa lɔc mi gua̱n dhi̱i̱lä mi ci nhökdɛ min thil pek kɛnɛ ciaŋ thuɔ̱kni kɛ rɔ wany. Amen. Ci ta̱a̱ ci kɔn kuɛn kɛ jɛ mɛ dɔ̱dɔ̱ go̱o̱r kɔn ɣöö walɛ bi kɔn ruac kɛ kui̱ nyuth Kuɔth kärɔ̱ Moses. Rɛy ŋi̱i̱cä dan kɛɛliw ci kɔn ŋi̱i̱cni ti gööl canɛ kɛ liŋ rɛy juɔkni da̱ŋ 11 rɛy duɔth jɔk. Juɔk wɛɛrɛ ɣöödiɛn ɛmɛ bä lätdɛ ni kɔn duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi nhɔk kɔnɛ kɛ kui̱ nyuthä Kuɔth kärɔ̱ Moses. Rɛy ŋi̱i̱cä dan ɛn juɔk ɛn wɛɛrɛ ɣöödiɛn ɛmɛ lätdɛ ni kɔn ɣöö ɛ gɔɔydu a jɛ nɛɛnɛ. Ɛ gɔɔy puɔ̱nydu a jɛ nɛɛnɛ. Ruac ɛmɛ latdɛ Moses kɛnɛ Kuoth. La Moses puɔ̱nydɛ jɛ Kuoth cɛ thiec kɛ go̱o̱rä bɛ gɔɔy Kuɔth bɛ jɛ nɛn kiɛ bɛ Kuoth puɔ̱nydɛ lotdɛ bɛ jɛ nɛn. Nɛmɛ dɔ̱ŋ thiec kɛl kä thiec in tin la tuɔɔk rɛy tëëk nɛ ji̱ ŋäthä. Nɛy diaal tin maarɛ Kuoth ni rɛy kakä in gua̱th yɛ ca Kuoth naath thi̱n. Lotdɛ cɛ cieŋ kɛɛl kɛ naath ɛn Kuoth puɔ̱rä mɛn Kuoth cäkɛ mɛn gua̱n mɛn gat mɛn yiëë. Cɛ cieŋ kɛɛl kɛ ji̱ gɔal Adem ni kɛ tukdɛ. La jak nhial a bä bikɛ muɔ̱ŋ kɛ ji̱ gɔal Adem. Mɛn gua̱th yɛ ci duer mëë jɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱th ɛ bɛɛr ɛmɔ ci Kuoth tekɛ maar bä kɛ nɛy diaal ti gööl, cɛ maar kɛ Abraham. Cɛ maar kɛ nɛy diaal ti gööl ti la ruacɛ kɛ jɛ, la ruacɛ kɛ kɛ, ruacɛ kɛ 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 göök, bɛ ruacɛ kɛ kɛ bä kɛ nyuuth ti ga̱a̱c kɛ na. Mɛn kɔn lɛ go̱o̱r in gua̱a̱th ɛmɛ ɛ thiec mi ca thiec ram kɛl kä ji̱ ŋäthä ti guɔ̱ɔ̱r kɛ Kuoth kä guic ro̱o̱diɛn maar bä kɛ Kuoth. Ɛ Moses ɛ jɛn thiec ɛmɛ cɛ go̱o̱r bɛ Kuoth i̱ bɛ jɛ nɛn. Moses kɛnɛ Kuoth cikɛ jal kɛɛl gua̱a̱th mi bɛ ni rɛy ro̱l ni rɛy duaar yɛn dee te yɛn ɛ det gua̱n thut ɛ thi̱n kä Midian. Cɛ ruac kɛnɛ Kuoth kɛ but but mi ci waaŋ. Cɛ jɔw Kuɔth cɛ liŋ kä cɛ wä gua̱a̱th in te but but thi̱n mɛni mëë ci Kuoth ruac kɛ jɛ cɛ la̱t tëë cɛ la̱t jɛ. Kuoth a la̱t ti ŋuan mɛni tëë bi cop kɛ jɛ kä bɛ jiɛɛn bi loc kä Egypt. Ruac ni jɛn kɛ Kuoth ala ruac ni Kuoth kɛ jɛ. Mɛni ŋɔaani diaal tëë cɛ la̱t mɛni mëë cɛ jiɛɛn kä Egypt mɛni mëë cɛ ben päm Sinai. Rɛy ruacni kɛ diaal la ruac kɛ kɛɛl kɛnɛ Kuoth thi̱n. Kɛnɛ puɔ̱ny Kuɔth lotdɛ kɛnɛ mɛnɛn. Dɔ̱ŋ dee kɔr dan thiec bä ŋut dee cop kɛ ɣöö bi raan thiec ɔ i̱ Kuoth i̱ ɛ ji̱ nɛɛnɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee raan thöt kɛ ɣöö bi raan Kuoth nɛn. Ɛ maar wi̱i̱ yɛn ɛ Kuoth mi ci thieek ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th mi ci kɔn thieek Kuoth rɛy maarä dan puc mi lɔcdan tekɛ ŋa̱th kɛ jɛ kä bi kɔn ɛ nhɔk i̱ dee kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Nɛ bä jɛn ɛ go̱o̱r Kuoth puɔ̱ɔ̱rä mɛ la Kuoth danɛ. Mi wä kɔn kɛ wä nhiam rɛy ruac ɛmɛ. Kuoth kɛnɛ Moses cikɛ jal kɛɛl cɛ dee mɛn cɛ nyal kɔn kɛ gua̱a̱th in ci wä cɛ dee mɛn la jälɛ kɛnɛ i̱ diaal kɛɛl rɛy ŋäthä. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ëë ci Moses cop päm Sinai kɛnɛ ji̱ Israel cɛ tekɛ ruac mi ci ben tuɔɔk kam Kuoth kɛnɛ nɛɛkɛ. Nɛɛkɛ cikɛ ben kac raarɛ kɔr kac raarɛ mɛ lotdɛ ci Kuoth ruac kɛ Moses ni kɛ gua̱th cop gua̱th da̱ŋ bärɔw. La ɣöö la Moses a cɔl a wi̱i̱ pa̱a̱m. Rɛy ciökni ti gööl lotdɛ ci kɔn ruany tin la wä kɛ Moses wi̱i̱ pa̱a̱m lotdɛ ci kɔn kɛ kuɛn. Kɔn cop kä bi kɔn kuɛn kä min ca gɔ̱r kä ciök alɔ̱ŋ ŋuan kä Ɣöth Israel ciök 3, ciök alɔ̱ŋ ŋuan bɛth 3 wä ni kä bɛth in bärɔwdiɛn. Wä Moses mi nhiam. Wä wi̱i̱ pa̱a̱m ci Kuoth cɔl kä bikɛ ma ruac bi kɛn wä yiath piny kɛnɛ Kuoth. Nɛmɛ ɛ jɛn wä Moses wi̱i̱ pa̱a̱m nhiam. Wä Moses wi̱i̱ pa̱a̱m rɛwdɛ kä ciök alɔ̱ŋ ŋuan kuɔl a bɛth in bädäkdiɛn wä ni kä bɛth in 14diɛn. Ca cual wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ ɣöö bɛ naath ben ka̱m ŋi̱i̱cni. Ca cual wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä kɛ kui̱ Kuoth. Kɛ ɣöö bɛ naath ben ka̱m ŋi̱i̱cni kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in dee cieŋ kɛ rɛy maardiɛn kɛ Kuoth. Kɛ gua̱a̱th rɛwdɛ Lɔ do̱ ci Muthɛ loc wi̱i̱ pa̱a̱m ɛ nyɔk kä ɣöö ji̱ Israel cä ɣöö lɔ̱ŋ wan 2015. Kɛ ɣöö bɛ ŋi̱i̱cni bɛ kɛ wä nyɔk ɛmɔ kɛnɛ kɛ ŋi̱i̱cni ti pay tuɔɔk. Kɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca Muthɛ nyɔk ɛ cɔl wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ ɣöö bɛ ŋut tin dee ben, tin dee ŋut da̱ŋ wäl ben luäk. Lɔ do̱ cɛ kɛ wä nyɔk ɛmɔ go̱o̱rɛ kɛ ɣöö ji̱ Israel cä 2021 ɛ wä ni kä cä 43. Ca wä ka̱m ŋut tin bi lɛt kɛɛl kɛ lueek Kuɔth da̱ŋ wäl. Wä wi̱i̱ pa̱a̱m in dhiecdiɛn ca Muthɛ ku cɔl kɛ ɣöö ba wä ka̱m lueek da̱ŋ wäl tin ca gɔ̱r. Tin ca gɔ̱r kɛ yat Kuɔth puɔ̱nydɛ kɛnɛ thurɛ min dee bi lät ni kɛɛmɛ römä nath kɛ Kuoth rɛy wec in cieŋ ji̱ Israel thi̱n. Nɛmɛ di yi wä kuɛn kä ɣöö ji̱ Israel cä 42, 8 ɛ wä ni kä cä 82 kuɔl a 15diɛn. Wä Muthɛ wi̱i̱ pa̱a̱m in dhiecdiɛn kiɛ in bäkɛliɛn. Wä bɛ wä la̱ŋ kɛ kui̱ dui̱rkä mi ca la̱t kɛ ta̱th ruath thaak dɛɛpä. Nɛmɛ di yi kuɛn kä ɣöö ji̱ Israel cä 32, 30, sorry. Mɛn wädɛ mɛn bärɔwdiɛn. Cu Muthɛ kuɔ wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ ɣöö go̱o̱rɛ bɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth bɛ wä nɛn mɛn ca kɔn a kuɛn kä cä 34, 1 ɛ wä ni kä 15diɛn. Nɛn Kuɔth ɛn ɣöö ba Kuoth ba jɛ nɛn kɛ nyuuth mëë ca ka̱m Moses. Cɛ Kuoth cɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱c Muthɛ jɛ gɔaa ni wän. Ɣöö go̱r Muthɛ ɣöö dee jɛ nɛn kɛl thi̱n ɣöö dee ciaŋ Kuɔth dee ŋa̱c ɛ gɔaa. Rɛy bɔk la kɔn a kuɛn kä jɛn gua̱a̱th ëë ci Muthɛ Kuoth thiec thi̱n ɣöö dee Kuoth dee nɛn kä ɣöö ji̱ Israel cä 24 wä 7diɛn. Tin ca wä lat, ca wä lat ni ciaŋ Kuɔth. Ciaŋ in la cieŋ kɛ Kuoth kɛnɛ ta̱a̱ in la tekɛ jɛ. Mëë ci Muthɛ tɔ̱tɔ̱ liŋ lat kɛ kɛ lɔ do̱ cu wi̱cdɛ guɔ̱l piny. Kä cuɛ Kuoth cuɛ pal. Kä jɛn bo̱o̱th ji̱ Israel cä 38 mɛni Jɔ̱ɔ̱n in nhiam cä 49diɛn. Ɛn wanɛ mɔ wa cu Kuoth ma ruacdɛ nyɔk kɛ mi cuɔmɛ jɛ kɛ kui̱ Israel kɛnɛ pälädiɛn ikä kɛ duerɛ ci kɛnɛ lat kɛ ta̱thdiɛn kɛ ruath thaak dɛɛpä. Ti̱ti̱ni cikɛ rɔ̱diɛn la̱t. Gua̱a̱th ëë ci Muthɛ wä thi̱n kɛ ɣöö dee Kuoth dee wä go̱r dee wä nɛn ca la̱t kɔn bä kä ŋi̱i̱cni kɛnɛ ni̱n ti gööl. Ɣöö go̱r Muthɛ ni ɣöö bɛ gɔɔy Kuɔth lɔ dee bɛ jɛ nɛn. Kä bɛ nhök Kuoth bɛ jɛ nɛn. Nɛmɛ kɛn Kuoth lɛ päl ci Kuoth ruac kɛ jɛ. Mëë ci Kuoth la̱t ɛ kɛ nhiam ɣöö bi Kuoth la̱t ciötdɛ min la ciaaŋdɛ. Ŋäc kɔn ɛ ciaŋ Kuɔth ɛ kɛn lueek Kuɔth da̱ŋ wäl tëë ci ŋun wal. Ɛ kɛn lat kɛ ciaŋ Kuɔth tɔ̱ kä kɛn lat kɛ ciöt Kuɔth tɔ̱. Ɛ mi loc kɔn kä kuëndɛ ca lar i̱ kä 6diɛn. Ca kɔn jiök i̱ mëë ci Kuoth ret kɛ gek Moses kɛ ɣöö ci Muthɛ, ci Kuoth cɛ Muthɛ jiök i̱ ber mi go̱o̱r ɣöö bia nɛnä bi ben cuɔ̱ŋ gek kädɛ wanɛ mɛ. Cu te kɔaak mi cɛ rialikä gek kädɛ ɛn Kuoth. Lɔ do̱ cu Muthɛ jakä wä thi̱n. Cɛ jiök i̱ bi ku te jiɛ puɔl cu wi̱cdɛ cu kum ci ruac Kuɔth ɛ gɔ̱r i̱ cɛ wi̱c puɔl i̱ cɛ kum kɛ tetdɛ. Mɛn ci Kuoth ben ɛ köök kɛ wiɛɛr jiöth ti ŋuan lɔ do̱ ci Muthɛ dual cu guɔl wi̱cdɛ ni piny cu nɔ pal i̱ piny mi. Mɛn mëë ci Kuoth tetdɛ woc cu ji̱ wä nɛn i̱ jɔk Kuɔth cu ɛ nɛn. Ci Kuoth ɛ lar ɛn i̱ cɛn ca waŋdɛ ca dee nɛn i̱ bär ci raan waŋdɛ dee nɛn i̱ bɛ ŋot kɛ tëk. Ci raan nhiamdɛ dee guic bɛ ŋot kɛ mi tëkɛ. Dɔ̱ŋ dee kɔn te thiecni thi̱n bä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Muthɛ ŋu go̱o̱r ɣöö nɛn ɛ Kuoth kɛ jɛ mɔ? Thil luɔt mi dɔ̱diɛn ɛ ɣöö tëë rɛy maarä kɛnɛ Kuoth. Nɛy diaal tin di̱t lɔcdiɛn kɛ ɣöö dee kɛ Kuoth nɛn. Kɛ nɛy ti nhɔk ɣöö dee kɛ te rɛy maar kä kɛ Kuoth. Dee maar in kɛ Kuoth dee a wee mi thieek kɛ lɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö ci ram mi guɔ̱n dui̱rkɛ cɛ Kuoth dee nɛn kɛ gɔɔy puɔ̱nyädɛ kɛɛliw. Ba mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛɛkädan gua̱a̱th ɛ wä kɔn kɛ wä nhiam kɛ ben Yecu Kritho in liip kɔnɛ. Mi a kɔn kum gɔɔy puɔ̱nyä. Ci Puɔl lat ni nɛnɛ guic kɔn rɛy nɛnɛ mir bat cäŋ mi bi kɔn ti diaal bi kɔn guic ɛ jɔc. Ci ciaŋ dui̱rkɛ mɛn ci kɔn yɛn tɛmɛ kɔn bi lɛ pen ɣöö dee kɔn Kuoth dee kɔn nɛn. Banɛ jɛ guic waŋdan kɛ waŋdɛ. Kä ci kɔn bi li̱w. A liak tekɛ kuäär Kuoth mi car kɔn ɛn ɣöö dee kɔn Kuoth dee kɔn nɛn. Nɛmɛ ca kam nɛy diaal tin ŋa̱th kɛ jɛ ala baŋ. Dee lɔcdiɛn tɛth kɛ jɛ ɛn tɛmɛ nɛn kɔn Kuoth rɛy ruacdɛ. Nɛn kɔn Kuoth rɛy rieenikɛ, nɛn kɔn Kuoth rɛy ŋuni tin ca gɔ̱r. Kɛ ŋuani diaal tin kuɛn kɔn kɛ kɛ kui̱ Kuɔth. Nyoth kɛ ni cieŋ Kuɔth ɛlɔ̱ŋ lueek Kuɔth da̱ŋ wäl. Kɛn din nyuɔ̱th kɛ kɔn ciaŋ Kuɔth kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi go̱r kɔn ɣöö banɛ ta̱a̱ Kuɔth bi kɔn ɛ ŋa̱c, bi kɔn lueek Kuɔth da̱ŋ wäl banɛ kɛ kuɛn. Kɛ Kuoth cɛ rɔ lat kɛ kɛn lueek ti gɔ̱r jɛn kɛ tetdɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ gɔ̱r mi thil luɔt. Lueek tin cɛ gɔ̱r kämɛ kɛ kɔn kɛ bi kɔn kulɛ cieŋ kɛ mal kɛ ɣöö jɛn ciaaŋdɛ mɛ la ciaŋ mal a pa̱ny min go̱o̱rɛ dee nɛɛkɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ a liak te Kuoth kɛ ɣöö ci Moses Kuoth thiec go̱o̱rɛ ɣöö dee Kuoth dee nɛn. Mi wä kɔn kɛ wä nhiam dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ wä nɛn mëë cɛ Kuoth cɛ nɛn cɛ buay Kuoth cɛ lɔ nɛn kɛ jɔkdɛ. Kɛnɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë mi ci rɔ gɛr kɛ tëkdɛ. Kɛ ɣöö buay cɛ nɛn wa cu jɔɔc nhiamdɛ mi guiɛ jɛ bä nɛy tin kɔŋ tin lɛl a ji̱ dueeri tin cɛ jɛ bä. Lotdɛ ɣöö lɛl kɛ rɔ̱diɛn lɛ wi̱i̱ a bar kɛ guic nhiam Muthɛ nɛmɛ bi kɔn ɛ wä nɛn kä cäŋ in dhiecdiɛn. Kɛ guic ɛmɔ min go̱r kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö cäŋ in wä Muthɛ wi̱i̱ pa̱a̱m ɛn bärɔwdiɛn. A jɛn gua̱a̱th ëë wëë Kuoth lotdɛ ɣöö wëë jɛ nɛn thi̱n. Rɛy tëëkädɛ jäl a kɛɛl kɛn Kuoth ni wän. Cɛ jäl kä rɔadɛ. Duundɛ ɣöö kɛn gɔɔy Kuɔth lotdɛ ɣöö kɛn ɛmɛ nɛn. Go̱o̱r kä ɣöö dee raan gɔɔy Kuoth nɛn, go̱o̱r kä ɣöö dee te rɛy maarä mi thieek yɛn ɛ Kuoth. Nɛmɛ bä a jɛn in go̱o̱r Kuoth in cɛɛkdan ɛ bä dee kɔn rɛy maarä mi thieek ɛ jɛ. Ba nɛmɛ kɛɛliw wä thiäŋ gua̱a̱th ɛn wä Yecu jɔɔc rɛy puɔ̱ɔ̱rä. Kui̱c ɛmɔ go̱o̱r raan kɛ ɣöö dee kɔn Kuoth nɛn. Thilɛ mi jiääk mi te thi̱n. Rɛpɛ ni go̱o̱r raan kɛ maar kɛ Kuoth thieek. Min go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ i̱ dee tuɔɔk kɛ ɣöö go̱o̱r ro̱l nhial bä kui̱c bi gɔɔydɛ wä di̱t kɛ ɣöö te kɔn kɛɛl kɛ Kuothdan. Mi ci kɔn Kuoth nɛn rɛy gua̱a̱th in te ci kɔn te rɛy ciɛŋ ɛ tëëk min ca kɔn cɔal thi̱n ala tëëk in do̱raar kɛ Kuoth kɛɛl. Ɔ ci kɔn ro̱l nhial te jɛ kɛ la gua̱a̱k gɔaa. Thiec ɛmɔ tëë rɛy yieen inɛɛni diaal. Gua̱a̱th in te kɔn rɛy ciɛŋ dueer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r kɔn dee kɔn thiec kɛ Kuoth. But Kuoth cɛ rɔɔdɛ lat. Jɛ nɛn Kuoth mi kɔc lɔc mi gua̱n dhi̱i̱lä mi cɛ lɔcda waŋä. Kuoth mi ŋa̱ckɛ kɛ ciaŋ pälädɛ kɛ dueer. Kuoth mi ŋa̱ckɛ kɛ gɔɔydɛ. Kuoth mi ŋa̱ckɛ kɛ kɔ̱c lɔaacdɛ. Kuoth mi ŋa̱ckɛ kɛ puɔ̱thdɛ. Mi kän kɔn ciaŋ Kuɔth bi kɔn ta̱a̱ Kuɔth bi kɔn nɛn rɛy tɛɛkädan. Kä bi Kuoth bä bɛ thieekä kɔn mi wä kɔn kɛ wä kä jɛ kɛ känädan kɛ ciaŋdɛ. Nɛmɛ jɛn in go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn Kuoth gɔɔy puɔ̱nyä Kuoth nɛn bi kɔn dhil nɛn te kɔn rɛy ŋutnikɛ rɛy guir kɛ tɛɛkädɛ mɛ cɛ kam kɔn. Cɛ kɔn kam luaŋ mi dee kɔn jakä bi te rɛy guirkä thil mi bɛl kɔn. Kui̱c ma liɛk te Kuoth kɛ ta̱a̱n ca ŋi̱i̱c kɔn kä jɛn cäŋ in ŋuandiɛn ɛmɛ. Go̱o̱r kɔn gɔɔy Kuɔth kä bi kɔn ɛ jek mi te rieetkɛ mi tekɛ rɛydan. Ɛn bi kuäär bi te kɛɛl kɔn canɛ jɛ gäk a pal lɔc a tɛth ɛlɔ̱ŋ kuɛn nhial kɛn piny kɛ ɣöö ci nɛ yo̱o̱ mɛn thaak ɛmɛ. Thiec ni kɛ ɣöö bi yiëëdu min gɔaa jakä guɛny cɛr kɔ bɛ riɛt nhial rɔɔdiɛn ti jakä cieŋ rɛyda kɛ ɣöö bakɔ cu te rɛy maarä mi thuɔ̱k ji̱ kɛ ɣöö gua̱a̱th mi kuɛn ni riɛtku. Nɛ a jek wä nɛ kɛ wä rɛy maarä mi thieek kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ lɔc a tɛth Kuothda kɛ ɣöö ci nɛ nyuɔ̱th nhök mi thil pek. Ɛ liaw wä kɛ ji̱ kɛ ɣöö ci nɛ ŋɔak diaal thiek ci diɛ cu kuɛɛr in diet. Amen.